Kardom don marli, pini nanglitum athengno neli karjap. Labang ke neli sodak pen nanglitum aphan isi birta nangkethan ponji do. Non ove kimi atum aphan neli XYS mate lamthe kimi kethan ponji abang ke lason helo. Non malom arloso apinso atum arta kejum hek pen penan piso kedo ke-en. Laso apotsi neli kehang thekthe aron apotsi neli nanglitum aphan kethan pon ikji. Lapen so arloso atum pusitame ahem chidun-etlo pulotangte pinso apo aphan pulote osomar alongsi dolo pusitame nangphuhai pu lam abangsi than nangji. Lapen pinso atum aphan kapachini thurson helo. Arloso ahem alongsi dam pulotangte arloso apo aphan ke osomar aphan ta kethan nangji ke nangphuhai asonsi than nangji. Non ke-ongdung atum non lason alam than thedetlo. Lasi lason abang ke methang jutang jubat abang ke ilamthe abang ke pavir nangne don marli atum. Tangte avideo le pangcheng lonang de ho, avideo langle aphrang aphrang. Nanglitum labangso channel alongsi nanglitum subscribe kelam de, subscribe tekang kengoi. Lapen hala kling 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 pu an nanglitum direct click ha de ho. Nijir phone call rai nelang le ho. Oh, hello, Palam. Pi akhobor birta lo ko nang ke, non malom ke ha. Lapusi dodun bomlo ko, me phone me nang yo khobor ke. Khobor e kai taro bholo. Ason lo, Sunland, Sunland meni de. Oh no! Oh, chinam to ko, hala nang hem adung doctor babu ke, apusi chone lo po ho mo ko. Wan chone lo sita ko, phone beri nang than la pani ason do pi ko la tu. To konte Palam, nang vang ra nang than tha ko ho ante ho. Hai, kono ta lam karju ke khoke sarpimar man mana. Sarpimar anu pen. Pinso nu dai si le tiko la sarung tung duk le vang ne vang nang than ha. Oh, to, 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 nang le, nang le, nang than po, nang than po. Kopi do nang e plap le re kene le ho. Palam ke. Oh no! Oi, nang sarsa re de, nang le le, tong the le de. Nang char dun nong lok bon Palam ke. Oi Palam, jabe thana. Oke, kong lo. Ni ai puku nang tore teng le. Ahok si laso doctor babu ke, arsi van le pu. Son son ko apiso ke, lama chen ma. Arloso ke, oi, lama pang oi pang ai. Lam si ni thek oi kala. Ani piang no pe, alok hai no pe lo. Lam ni bang thu ke, prek prek sat ta ko yang ko pe. La pupu dika non malom kor jante. Arta ave pen la class 7, class 8 ta open ke te thek pik lo pupo penan do ko titi ko. Aka prek kali lo, laso mobile aplang thepu thepu ok kran kiden ham hum ni lok lok lagi. Non abang ke sar atum ta puthu po, online class pupo, mobile pachinam re pe ko. Ahok ahok ko, ni ne kai ta ni ningki kang si pu malo, laso mobile po ok kre ali ave pik lo la. Non ante ko arloso jur pik pa. Ingdun dun arloso si la Facebook account ta duita, tinta, pasta nana dodo ingdun dun pensi. Laso jeni helo non malom arloso atum ke penan do dabar le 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 ka. Lama ne nang tani ye pimi tumi ko antong ne blo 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 ene. Nang de penan ye le ko ni de penan ye le. Paprai ko tani ni hang lo. Oi Palam sale. Jo nijir pi aphan phone call rai lang ne. He, kanang ta, mo pen bang aphan sorsa sorsa ma mo nang ta chuan tan mat. Ada sulam ni ye ke la lo hai aphan ta nang puli lapu ka. Nang chuan ni bang ta, mo thera mene ko. Non malom akai la puli tiko alo hai aphan ta nang pupo. Oh no! Ahupo aphan ta nang pupo. Oh no! Adhok apinso atum dodo ko. Ahupo aphan si exercise, doma hijing hijing le ma ho. Puke pulo ho. Ana na puhai bang de ko. Dolo nang ye puhai bang dolo. Doma hijing son thui nang exercise. Pi ko. Thera ko thera me me ke la. Nang tam ke hana o hem tam ra. Doma hijing doma ke exercise thui gor gor na ho nang ta. Ko kopia ke susi nang me me nang mo ke thak lo ko. Free Fire game apa chung ler ding ong pulo tiko la ni mo na ke ke. Nang mo keng thek chilo ko. Ahut pen ahut tiko choni ni mo ente lapu cheplang serak titi. Hello baby, pisi klem lo ko ho. Klem ke tiko, kesang jo. Kalang ma baby. Ante ko nang baba atum ke hem tong do ma ko. Ne baba ta hem si do tiko. Parke ne mami hem si do tiko, baby. Ante nang pupu e ko. Hem si do et latum ta. Alang achingki arloso lam ni thek nai lo pi mene. Apo aphan ta nang baba pi. Amethang mada ke thek usi chiting kolo bon. Nang pupu bang do ma pudundun lan ta. Karjudun na therak ra meme o. Arta ke kavedet lang ala ta ya. Hem damji nangpo bon la ha. Eko palam nang phone chingki bom tha ko ne hem dampo dei. Baby, jolam jirpo, nangkangki ne ingkidun lang dei ko. Eko konglong, dam rapen he ko. Nang mo-an vangnon ko ne dambompo. Ha chetar ko nang hon eteng buleng busra. Thek-o alo chitin ko khera mek ta ve phone chingki ta nangpupi nangpaipi nangbabapi. Baby, mo-an chingki thinang dei ko, ne hem dampo pulti ko yo. Nang chingki dorbe lang ti ko. Choklo te baby, nang tehang nang kiss kangpo dampo dei. Mo-an chingki thulo chingki thuna. Palam, तुम मुझे एक बार किस करो ना। Tonte baby, nang kiss po. Oh no! Thank you, Palam. I love you. I love you too lo ti ko. Choklo binang dei baby, mo-an chingki thuna. Okay, Palam. Oh baby, nang han eson lam nar tilang ho. Ne ong ke non malom ani pichen ne pa hom ho. Kopi pu ha? No, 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 no. Kali ne Karbi Anglong ke ne ong ke non malom ani pichen det Karbi Anglong lang ho. Thek ra mane chini tum dei ha. Tonte baby, binang dei, nang ta eno dei baby. Kardom rat atum, labangso video langmesen upload nang nanglitum likes, comment abang nanglitum nangpidun ikvek tha. Lapen labangso channel nanglitum nong akimi ra nanglitum subscribe tekang tha. Lapen labangso channel kapachethangji aphan nanglitum un-an ke share ikvek tha dei ho. Ne ahin pen besta me kardom lo dei ho. Kardom rat atum.